Paja ambiri tikudziwa bwino kuti azibusa ambiri masiku ano ndithu analowa China, mwina tigwiritse ntchito mawu amenewo, koma ndithu ambiri anakonda ndalama kusiya ndithu ntchito imene anatenga yotumikira ndithu nkhosa za Mulungu. Komano apa kwabwera ndithu m'busa wina wake, m'busa amene ndi wangong'amba straight kumuuza Lazarus Chakwera kuti enough is enough, apa akupakira pa 16 September pano ndipo m'boma mmenemu amene akulowa ndi a Arthur Peter Mutharika. Ndi aperekatu ndithu uthenga wopita kwa a Lazarus Chakwera komanso ndithu amenewa a Arthur Peter Mutharika. Tatiyeni tione ndithu zimene ayankhula abusa amenewa, kumapeto kwake tipite ndi uthenga wathu. Mawa wabwino Amalawi anzanga konse komwe muli, ndabwera ndi uthenga kwa Amalawi anzanga, makamaka ndinene kuti ndabwera ndi mauthenga atatu. Uthenga woyamba ndi wopita kwa Amalawi anzanga, koma makamaka Achewa anzanga a chigawo chapakati. Uthenga wachiwiri ndabwera nawo wopita kwa President Lazarus Chakwera amene akupuma Lachiwiri. Ndabweranso ndi uthenga wopita kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Mauthenga amenewa inu eni ake amene ndakubwererani nawo, ndabwera nawo kuti ndikuwuzeni, chonde muwagwiritse ntchito, chifukwa ine ndimakhulupirira kuti dzina limene anthu anandipatsa loti ndine anzeru akummawa ndi loona. Ndili nawo uthenga woyamba kwa Amalawi anzanga komanso makamaka Achewa anzanga, kukupemphani kuti nthawi yakwana, tsiku la mavoti ndi Lachiwiri wiki yamawa. Titatha kuzunzika zaka 5, ndikukumbutsani kutsogoloko kuti tinazunzika bwanji. Mwina ena mumazunzika koma osadziwa. Koma ndikupemphani kuti chonde tisatengere gulu ili la anthu Achewa anzanga ku Central Region, azibusa ena a Nkhoma Synod ndi azibusa ya mipingo ina ochepa amene akumayankhula, kumalalikira kusiya za Mulungu kumapanga za ndale ndi kumayankhula za Chakwera. Anthu amene aja ndi aChakwera pa zaka 5 izi apindula, chifukwa akamayankhula zinaja amakhala anapita ku State House kuja, akatenga ndalama zoopsa ndikupita kumakalalikira mtchalichi kwa inu anthu amene mukachoka mtchalichi mukagona ndi njala, chifukwa kuti azibusa enawo ndi ana amdyerekezi amene Mulungu sanakonde, ndi amakwanitsa ndithu kulalika chinthu chabodza chifukwa iwo apindula ndi akazi awo ndi ana awo, pamene inu ndi ine mazunzo sakutha. Ndiyeno ndimatero kuti tsiku ili tigwirizane kuti tikamavota tsiku la pa Lachiwiri tiganizire mavuto a m'manyumba mwathu, kuti kodi aChakwera pamene amabwera anali ndi ndalama zingati? Mupeza kuti aChakwera kula ali mbusa zaka 60 chakuti pamene amakhala president ali ndi 130 million kwacha, lero ali ndi 350 billion US dollars. Akutero kuti anthu si ine, ndipo tonse tikudziwa kuti aChakwera anali osauka, lero ndi olemera kwambiri. Koma iwe nzanga Mchewa, ofera Mchewa nzanga, unali ndi mbuzi 4 mulamulo aChakwera, zonse unagulitsa, ulibe. Unali ndi nkhuku mwina ziwiri kaya 10, zonse unagulitsa, ulibe. Sungagule thumba la fetereza pamene lafika pa 170. Ndikupemphani kuti musatsate azibusa abodza a Nkhoma Synod, azibusa abodza ena a Assemblies of God. For Nkhoma Synod kwalikonso abwino, koma enawa ndi mbewu ya mdyerekezi, osamvera. Sankhani voti iyi mofanana ndi mmene mavuto a nyumba mwanu alili. Mukumbukire kuti fertilizer mumagula 20,000, pano mugula 170. Sugar anali 400, pano 5,000. Cement anali 4500, pano 40,000. Kodi tikatenge voti kuwapatsanso aChakwera, tathokoza kuti ifeyo atipangira chani? Tisafere mtundu wa Achewa, koma tiganize za tsogolo la ife ndi ana athu, chifukwa ana athu ambiri kuchichewako alephera sukulu, komanso Malawi yonse, zigawo zonse, chifukwa kuti mafizi anadula kwambiri. Pamene kale inali 13,000, pano komweko community day secondary school ndi 60,000, zimene zasemphana ndi malonjezo amene aChakwera ananena. Ndikupemphani kuti taganizirani kuti malonjezano amene anganene lero angachite? Zaonetseratu kuti sangachite. Ndabwera ndi uthenga kwa President Chakwera: anthu anu akunamizani, Amalawi sakufunani. Umboni ndi umene mukuona mukayenda dera lina lililonse. Choyamba mukabwera ku Southern Region, anthu akukuweni, akukugendeni, akunyozeni, mukuona inuyo zimenezo. Mukapita ku North, akugendeni, akunyozeni, akutukwaneni munsewu, akukuwizeni. Mukabwera pakati, fo inuyo ndi abale athu, sitingakugendeni, sitingakukuwizeni, sitingakuwozeni. Koma sign yapakati muone kuti mukapita niwe pakati msonkhano kumadzadza, koma mukayankhula lojoko anthu sakusekerera, ngokhumata. Ndi sign yokuwuzani kuti sakukondwera nawo utsogoleri wanu. Utsogoleri wanu anthu aukana, ngakhale kuti anthuwo sitingakunyozeni, ndinu abale athu, ndinu Achewa anzathu. Ndipo ndikupemphani kuti mafumu aja asakupusiseni zimene amayankhulira zimene zija zomati oyi Achewa tonse o zatere o gawo ndiwanena zakuti akunama, chifukwa kuti amadya ayiwowo amadya kwa inu. Koma anthu awo kuti mwafunsa akuzunzika mulamuliro wanu, alephera kukhala bwinobwino, alibe chokuthokozerani ndi voti ya namba 2. Ndikonsekani kuti Lachiwiri mukutuluka mboma. Mawu omaliza pa uthenga wanga omaliza ukupita kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, congratulations, you have won elections and mwawina ndithu. Koma uthenga wanga kwa inu ndi umodzi: amene akuvoterani ndi Amalawi onse limodzi, mtundu wina uliwonse limodzi. Luso lanu munaonetsa kale. Ndi mawu oti muloweze kuyambira pamene mudzalumbire kufikira nthawi imene mukuyendetsa dziko, ndonena kuti mukamayenda na mtindi ukutsatirani pa mtundu uliwonse wa anthu, kuyambira kumpoto, pakati, kumwera komanso kumvuma kwa dziko lino, kumene anthu ngati ngati simunamvepo, ndikuwuzeni, anthu akumakuwa kunena kuti Chabwino, tawamva ndithu abusa amenewo. Iwo ndithu angoyankhula straight, osati zozungulira kutani kutani, koma kungoneneratu kuti inu akulu aChakwera mwatikwana, mwazunza kokwanira Amalawi. Nthawi yafika tsopano yoti mupakire, muweruzidwe, muzipita. Komanso tu pamenepa akupitiriza maka kuchenjeza ndithu a Arthur Peter Mutharika kuti pamene akulowa mboma, potenga ndi mmene akuyankhulira iwowa, akuyeneka zoti ndithu asadzasankhe mtundu, popeza zoti akuoneka zona kuti kwina kulikonse, kande kuti ndi kumwera, kande pakati, kande kuti ndi kumpoto, anthu ndithu akukamba nkhani ya Arthur Peter Mutharika, makapotenga ndi mmene akuyankhulira abusa amenewa. Abusa amenewatu ndithu ayankhula chilungamo, makaponena zonena kuti a Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party akanika ndithu kusogolera bwino nzika za dziko la Malawi. Komanso tuiwa ndithu akupitiriza kuyankhula azibusa ena aketu ndithu amene amazinena zona kuti ndi atumiki a Mulungu, amene ndithu anapasidwa ntchito yoti adyesere nkhosa za Mulungu ndi mawu ake, koma malo mwake ndithu anthu amenewa anasankha kukhutitsa mimba zawo. Tikukhulupirira kuti ambiri tikuwatsata bwino. Iwanso ndithu achita kung'ambiratu, sanatchulenso mozungulira kuseri, koma angong'ambiratu. Akutitu ndithu kuli Nkhoma Synod uku, imene ndithu azibusa ake ndekuti no ndi amadyera mphoto, amene ndithu amapita straight kukhala ndi ndithu ma envelope akhaki. Kumapeto kwake ndithu aziyankhula m'matchalichi menemo kuti boma ndi lomweli, ofuna tikavotere boma limeneli. Chonsecho ndekuti nkhosa zimene akuzitumikira ndekuti zikukagona ndi njala, komano iwo ndithu ndi mabanja awo ndekuti no akudyerera ndalama zachinyengo zimene ndithu akatenga kwa mtsogoleri ameneyi. Nde kuli ndithu timaprofeti tinatake tambiri tangozazana masamba mchezo mwatiti ndi matchalichi kati matimvanso mmene timayankhulira tazi maprofeti timeneto. Ayi, ndikuona kuti Mulungu wandionesera zakuti zakuti, iyayi, akuti akuti ndi amene akupambana pa chisankho chimene. Magulu onsewo ndiona kuti ndithu amakhala akaphulira ndalama kumeneku ndi cholinga choti azisokoneza maganizo a nzika. Ndiyetu kuli Nkhoma Radio ku imenetu imachita kukhala ngati kuti ndi wireless ndithu ya chipani chimene chitu cholamula cha Malawi Congress Party, chifukwa ndiye tino ikamalemba nkhani zake imachita kuoneseratu kuti imene ndithu anthu aphulira ndalama kuti azilemba ma article ngati amenewa. Ndi mmene akuyankhulira abusa amenewa, akuyankhula ndithu uthenga wachimvekere ndithu kuti anthu amvetsetse bwinobwino kuti anthu amene amakhala akuchemerera kuti boma ndi lomweli, anthu amenewa ndithu amakhala zona kuti ali ndi kenakake kamene akaphulira kuseri kuti azipanga zinthu ngati zimenezi. Komano chosangalatsa kwambiri muthenga umene ayankhula abusa amenewa, akunena zona kuti nzika ndithu zikasankhe molingalira bwinobwino, makapotenga ndithu mavuto amene akumana nawo. Nde akunena pamene pakuti zili ndi iwo anzika maka ndithu kusankha kuti azivutika zaka zina 5, kapena ndithu kusankha mtendere kuti akhale akudya ndithu nsima. Mu zaka zina 5. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuona zoti m'busa uyu nde wangobwera ndithu kuzangoyankhula chilungamo maka kuchenjeza ndithu a Dr Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party kuti pa chisankho chimenechi zikuoneka ndithu kuti zinthu ziwasokonekera. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera ku comment section uko, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwalire kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutipeza mosavuta.